Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Le Mawu Etɔ la, Mawu Vi la kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Nɔvinye me be zã ya me, Mawu yra wò. Yayra mee nènye le ezã ya me. Egbe ƒe ŋkekea nye ŋkeke tɔxɛ aɖe. Eye Mawu do nugbe na wò. Nugbedodoe ko do na wòa, ele be miada akpe nɛ ɖe ta. Mawu do ŋugbe be yekpɔ wò konyifafawo, yekpɔ wò avifafawo, yekpɔ wò aɖatsiwo, yekpɔ nu yi ke me tom nèle, nu yi dzɔdzɔm ɖe dziwòa eye Mawu yekpɔe. Edo ɣli yɔ ye, yi se wò kokoƒoƒo, yi se wò gbe elabe eyɔ ye Mawu. Eye Mawu yi ke ƒo Mawu katã ta. Eye Mawu yi ke nye nu sia nu. Eye Mawu yi ke wɔ nu katã. Eye Mawu yi ke wɔ ewɔ ame yi ke le to ɖom nye gbe. Mawu be eye ame yi ke wɔ wò ɖe agbea me. Ɖe medze si wò oa? Ɖe menya wò oa? Ɖe menya ŋkɔ kae kɔ nɔ bono yɔ oa? Itsɔ ŋkɔ na dzilawo be woayɔ na wo. Ɖe wò dɔwɔnawo ta amewo gana wo ŋkɔ yeyewo. Woyɔnɛ be ŋkɔ da ɖe ŋkɔ dzi. Mawu be yelɔ̃ dzi bia gblɔ na wò sã me be eye yelɔ̃. Si ɖa. Yesaya ƒe agbalẽ eta blaade vɔ eve ekeme gbãtɔ kɔ yi adeliawo. Esaïe 62 du verset 1 à verset 6. Isaiah chapter 62 verse 1 to 6. He said, Because of you, I will not keep quiet. I will not be silent. I will not rest. À cause de toi, je ne me resterai pas tranquille. Ewo ta ye ma gbɔ ɖe me o eye ma zi ɖoɖi o. Mawu be ewo ewo kɔsi ewo akɔsi wa ewo kɔdzo ewo adzo ewo kɔku ewo aku ewo yawo ewo ayawa ewo kofi kple ewo afi ewo kwami kple wò nyɔnu ami eye ewo fo kɔbla kple ewo davi abla mawu be miawo ta yi ma zi ɖoɖi o mawu be ewo ta yi ma zi ɖoɖi o kaka yeava gbɔ ɖe me o nu sia nu yi ke le dzɔdzɔm ɖe dziwò yi be ese ame vɔ̃ɖiwo xɔ aʋa ɖe dziwò yi be ese ŋutasẽlewo tso ɖe wò agbe nu yese ame yiwo dzi wò anyidzedze yi kpɔ wo ame yiwo dzi be nàtsrɔ̃ yi kpɔ wo habɔbɔ yi ke mele woɖo ŋugbe ɖe ŋuti o yi kpɔ habɔbɔa teƒe yi ke woyɔ ŋkɔ le le vedu ma gbɔ yi le teƒe ma Teƒe yi ke wotso tsi da ɖi na wo yi le asaɖa ma me hafi wole tsia tsom. Ewo woyɔ do etɔ be tɔ nelé o yi le tɔa gbɔ hafi wole ŋkɔ yɔm ɖe etɔa ŋuti. Ewɔ ame yiwo yɔ de edzo me be edzo nefia wo ne nàku yi le teƒe ma hafi wole wò yɔm de edzo me. Ame yiwo yɔ wo ɖe ahuhɔ̃e me yi le teƒe ma yi kpɔ gɛ me ko woyɔ le ahuhɔ̃e me. Atsi me kɔkɔkɔ de. Mawu be yi le gama ye kpɔ hafi wòle ŋkɔ yɔm na atsia. Vodu yi ke ƒona zã ame, léna kpo ɖe asi kɔ ƒoa ame eye eʋu dona le ŋɔtsi me na ame. Yi le teƒe ma hafi wokɔ ŋkɔ na vodu ma be nelé kpo ɖe asi nɔ akɔ ƒo le gbɔgbɔ me eye Mawu yi le teƒe ma. Anyigba yi ke amewo le ʋiʋlim le asiwò be yewoaxɔ akpasesẽtɔ wònye wò ŋutɔ ƒe domenyinue. Mawu be kpɔ ɖa, yi le wo dome hafi wole wɔm. Dɔwɔƒe ma yi ke nèle, yewo akɔ kɔ do ɖe dzi eye ame vɔ̃ɖiwo, ŋutasẽlawo, amegblẽlawo, amenulilawo le woƒe amegãwo gbɔ yim be womegado wo ɖe dzi o. Mawu be yele gama. Asigbame ke mieɖona asi ɖo ezã kple keli eye ne edzo woƒona ƒu ɖe tama, woƒona ƒu ɖe gama, woƒona takpli ɖe teƒe ma eye wonɔ nuwo wɔm ɖe. Mawu be yele teƒe ma hafi wole wɔm. Ŋutsu ma yi ke ne be yeaɖe ye wogbɔgblɔm ne be menyo megate ɖe ŋuti o ɖe, Mawu be yele teƒe ma. Wobe yewobla wò vidzidɔ be mele fufɔ ge adzi vi o. Mawu be gayime kɔ le nua wɔma yele teƒe ma. Ame ma do ŋugbe be yeatsɔ ga ɖe nɔ nakɔ tsasi. Yeadzi aƒe na wò nànɔ eme. Yeaƒle ʋu na wò nàku. Yeaƒle moto na wò nàdo. Ɖoɖo yiwo wɔ be ame ma megawɔe oa, Mawu be yele teƒe ma. Tsɛtsi ma yi ke dem nèle, wokpɔ woƒe agbagbadzedzewo, wokpɔ ale yi ke Mawu le wò yram ne ƒo nu nɔ le ɖɔɖɔm ɖo. Ɖoɖo yiwo wɔm wole le yia me be yewoaxɔ nɔƒe ma le asiwòa, yewoaɖe wo ɖa le hama me, yewoado vlo le hama me, yewoaɖi gbɔ le hama me. Mawu be yi le teƒe ma hafi wole gblɔm. Ebe yewɔ ɖoɖo ɖe ŋutiwò. Dzɔgbenyui ƒe tame eya yi ɖo ɖe ŋutiwò. Menye dzɔgbevɔ̃. Ebe wò dzɔdzɔenyenye abi abe akakatsi ene. Ebe kpɔ ɖa, woayɔ ŋkɔ yeye yi ke ye Mawu yeayɔ na wòa, eya yɔ ge wòala na wò. Amewo do vlo, woɖi gbɔ wò. Ŋkɔ hã womedzina be yewoayɔ o. Yewoayɔ ŋkɔ be kpɔ ɖa nyɔnu ma, kpɔ ɖa ŋutsu ma, kpɔ ɖa ɖevia. O, Aƒetɔ be yeatsɔ ŋkɔ yeye na wò la, lɔlɔ̃ kae nye sia? Yehowa be yeatsɔ ŋkɔ yeye na wò eye ŋkɔ yi ke tsɔ ge ala na wòa, yeyɔ ge ala na wò. Kpɔ dzinua ƒe ŋkeke me ke nèle ɖa. Egbɔgblɔm na wò egba bena ɖe yetsɔ ŋkɔ yeye na wò eye ŋkɔ ma yɔ ge le na wò. Mebe madzidzi wòa, woayɔ be honorable, honorable, bubume, elabe ŋutɔa bubume nenye xoxo, exɔ asi na Mawu xoxo, edze Mawu nu eye nenyo Mawu nu. Eya ɖe gbɔna be game su woayɔ be davi, woayɔ be dada, woayɔ be ga aƒetɔ ya be srɔ̃, woayɔ be bubume, elabe exɔ asi. Ame yiwo mekpɔ ɖe naneke me va yi tsɔ oa, megblɔ na wo be kaka nu nakea, nakpɔ ŋkɔ yi ke woadze yɔyɔ na wo. Yehowa be yeatsɔ ŋkɔ yeye akɔ na wò eye ŋkɔ ma yɔ go le na wò. Anye fiakuku le fiawo ƒe ta la. Anye aɖaŋuɖola na amewo la. Anye nuxlɔ̃la na amewo la. Eye wogbe wò amewo be yelɔ̃ woƒe nya gbɔ la. Ebe yeatsɔ ŋkɔ yeye na wò. Nɔvinye, metsi magblɔ na wò le sea me be Yehowa lɔ̃ wò ŋutɔ. Mègakpɔ ɖokuiwò be yemele naneke me o. Ele nane me. Eya ta Mawu mazi ɖoɖoe o eye yemazi kpii o. Yemagbɔ ɖe eme hã o. Ele be yeatso. Eya ta yeaɖo dɔlawo gliwo dzi ebe mi ame yiwo katã ɖea fu na Yehowa, miɖi toe va se ɖe esime ke wowɔ ɖe miaƒe ɖoɖowo dzi na mi. Mawu be magblɔ na wò be yelɔ̃ wò ŋutɔ. Nɔvinye, ɖe avɔ xoxoawo ɖa le dziwò. Ɖe nukpenyawo katã ɖa le dziwò. Ɖe aɖatsinyawo katã ɖa. Eya me nye tete ɖe Mawu ŋu. Mate ɖe Mawu ŋu. Mate ɖe nu le be nate ɖe Mawu ŋu. Medzi magblɔ na srɔ̃ me be nagogo Mawu. Gogo wò Aƒetɔ, gogo wò Ɖela, gogo nublanuikpɔla ma, ebe wò tae masi ɖoɖoe o. Yahweh ƒe ŋku le dziwò. Medzi magblɔ o, Yahweh ƒe ŋku le dziwò. Aƒe yi ke me nèle, Yahweh ƒe ŋku le dziwò. Teƒe yi ke nèle yia me, Mawu ƒe ŋku le dziwò. Naneke mesesẽ wɔwɔ na Mawu o. Elabe Mawu le gbɔgblɔm be zi ale si ke nèɖo ŋu ɖe ye ŋutia, yeawɔ nu yeye na wò. Yehowa ƒe asi neka wò le sã ya me. Mawu gbagbe neɖɔ wò ŋutinya ɖo le sã ya me. Dziƒo netsaka kple wò le sã ya me. Medo gbe ɖa be wò nɔnɔmea netrɔ. Etsi dzadza ma neƒo le sã ya me. Nukunu ƒe tsi ma neƒo le sã ya me. Yayra ƒe tsi ma neƒo le sã ya me. Eɖi yewo ƒã ɖe ŋutiwòa, eɖi ma neklo ɖa ɖe ŋutiwò le sã ya me. Wò ame yi ke nye madzimadzia, mebe le fufɔ gadzi vi. Wò ame yi ke woɖi gbɔ do vlo le moto me, metsi magblɔ na wò be egbɔ ɖi ame nyawo nu va yi, vevesese nyawo nu va yi, avifafa nyawo nu va yi. Do wò dzidzɔkpɔkpɔ. Mawu be wò tae masi ɖoɖoe o. Megblɔe na nye Mawu be eya wò ta Mawu mazi ɖoɖoe le zã ya me o. Ne tso ɖo nu axɔ na wò, ne tso wòaɖe wò ɖa le gama me, ne tso wòaɖe wò le futɔ ma ƒe asi me, ne tso wòaɖe wò ɖa le adzetɔ ma ƒe asi me, ne tso wòaɖe wò ɖa le ŋɔliyɔlɔ ma ƒe asi me, ne tso wòaɖe wò ɖa le gbesadɔ ma ƒe asi me. Aƒetɔ be lɔ̃ wò nya gbɔ. Medo gbe ɖa le zã ya me be ame vɔ̃ɖi magagogo wò agbadɔ azɔ o, elabe enye Yesu tɔ. Megblɔe ɖe wò agbe ŋuti be dzinu gbãtɔ ya ɖe, ame ɖeke mekpɔ mɔ agogo wò o, ate ɖe viwò ŋuti, ate ɖe srɔ̃wò nua, ɖeke mekpɔ mɔ agogo wò ƒe agbadɔ o, mekpɔ mɔ agogo wò ƒe asigba o, mekpɔ mɔ agogo wò ƒe ŋgɔgbe yi o. Esrɔ̃ yi ke ɖe ge nàla, ame aɖeke o. Ne wotso tsi ɖi na wòa, dɔlɔwo nokɔ le asi ƒome be mazɔ tsi ma me o. Eya ta le zã ya me, amewo ke gaɖo nugbe ɖe ŋuti o be kɔsiɖa me ke nàdze, kɔsiɖa me manyo na wòa, mebe kɔsiɖa sia menyo na wò la, yayra ƒe kɔsiɖa wònye na wò la, dziɖuɖu ƒe kɔsiɖa wònye na wò la, amenuveve ƒe kɔsiɖa wònye na wò la, ŋutifafa ƒe kɔsiɖa ele wò ŋutifafa me nɔ ke. Ame yiwo do vlo ɖi gbɔ̃ ɖi, woakpɔ leke Mawu akɔ wo do ɖe dzi be wo nyagbea natrɔ. Esã ya me nenyo na wò. Adã lɔ aba yi ke dzi mete dãna le oa, mebia Yesu ƒe ʋu nedze akɔ ɖe aba dzi eye neɖo wò aba dzia, na adã lɔ aɖi ɖe eme le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Shikala itandole bodizaiki katola kapa librokambandole kandaya zamahandole keke zokataleke kakatakapatolaka moreke dobo shikala zomandehelekeka robokatoshikala zamahandoshike bozikele ebosi masika lokatakaya lokatoshikale rebokandoshika masukate masumpantalekenta liribobabo barabakatara rapakatoshike masokatali iketa mandoshikatotale zobadolia kandare rondele kandabakaya makoshaka elakata zakatoshikala mareke kotaka mabontasika zamene nyono meba amewo katã gale zã dzi ɖe woagbe ta woaɖu wo ŋutɔ ƒe lã eye woano wo ŋutɔ ƒe ʋua mɔ be wain ene. Medo gbe ɖa ɖe wò agbe ta be Yehowa neɖe wò ɖa le ekaba plae me ke nèle. Ekama netso le ŋutiwò le zã ya me. Kɔsɔkɔsɔ no lolo le ŋutiwò le zã ya me. Medo gbe ɖa be nàdo go ɖa le ave ma me. Do go ɖa le dzogbe ma. Etɔ yi ke me wolé wò da ɖo. Mekɔ le tɔ me. Mebe gadza yi me wotu wò ɖoa. Melolo gadza mawo. Meɖe wò luʋɔ le yɔdo kple afi sia afi. Mebe mena nyonɔ. Do go le dɔléle vɔ̃ ma me. Do go ɖa le dɔléle vɔ̃ɖi sia me. Do go ɖa le fukpekpe ya me. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mebe woƒe ame yi ke le dɔ lém le zã ya me. Yehowa netu kame ma. Ame yi ke ƒe nu va tame na woa. Yehowa neɖe ga ya ma le zã ya me. Papa le ɣedzeƒe, le ɣetoɖoƒe, le dziehe kple anyiehe. Wòe nya gblɔ be yele kple mí. Ebe míawo ta yi ma si ɖoɖoe o. Eya ta Yehowa na ame ɖe ƒe dzi nadze eme le zã ya me. Ne akɔfafa nasu ame ɖe si le zã ya me. Elabe míeɖo nu ɖe ŋuti o. Eye míenya be wò Mawua, ewɔe na mí xoxo. Yehowa nede dzidzɔ mo na wò. Yehowa nede ŋutifafa mo na wò. Yehowa nede yayra mo na wò. Mebe nu kpɔ wò tsɔ gblɔ be awɔ ŋutinya trɔ. Eme nanyo na wò. Le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Zi ale si ke nèɖo ŋu ɖe Yahweh ŋutia, be magblɔ na wò be enu mele kpe ge o. Hallelujah. Na maɖo nu ɖe nuwò le nye mɔwo katã dzi. Na maɖo nu ɖe nuwò. Ee, na maɖo nu ɖe nuwò. Na maɖo nu ɖe nuwò le nye mɔwo katã dzi. Nu makpem o. Makpe mo, makpe mo, hallelujah, nu makpe mo. Makpe mo, makpe mo, ne meɖo nu ɖe nuwò le nye mɔwo katã dzi. Ne nye ame ɖo nu ɖe nuwò, ne meɖo nu ɖe nuwò, ne meɖo nu ɖe nuwò le nye mɔwo katã dzi. Nu makpe mo, makpe mo, makpe mo, hallelujah, nu makpe mo. Makpe mo, makpe mo, hallelujah, nu makpe mo, makpe mo, makpe mo, hallelujah, nu makpe mo, makpe mo, makpe mo, hallelujah, nu makpe mo, makpe mo, makpe mo, hallelujah, nu makpe mo la, makpe mo, makpe mo, hallelujah, nu makpe mo, makpe mo, makpe mo, magblɔ be nu makpe mo, makpe mo, makpe mo. Woyra wò le Aƒetɔ la me, le Mawu Tɔ la, Vi la, kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen.